Bayram Kurdekî ji bajarê Sêwasa Bakurê Kurdistanê ye. 27 sal in ku ew duyê tîrmeyê tê vê parqê û van peykeran maçî dike. Ji ber ku Korayê 12 salî û Menekşeya 16 salî xwarzayên wî ne ku duyê tîrmeha sala 1993yê li Sêwasê di Otêla Madimakê de tevî 31 kesayet, hozan û rewşenbîrên Elewî hatibûn şewitandin. Bir de eve yakın benim. Sivas işte Madımak Oteli'ne Sema ekibinde şey görürken kurs yani eğitim alırken o arada işte caniler katliam yapıyor. Ablam bu arada amcamlara gidiyor eniştemle beraber. Onlar o yönden kurtuluyor. Yani hiper zeka bir şey vardı. Bilgisi vardı çocuğun. Çok yetenekliydi ve zekalı yani. Ablası da öylesine. Koray daha şeydi yani. Üstün zekalıydı. Yani hep başarı, hep şeylerin en büyük, yani 20 sene öncesini düşünürdü. Yani 11.30'da orada olacak. Duyê tîrmeha sala 1993 ji bo beşdariya çaremîn Festîvala Pîr Sultan Abdalê Mirad Hasilê Eleviyan, beşek hozan, rewşenbîr, nivîskar û kesayetên Elewî çûne bajarê Sêwasê. Lê piştî demekê ew rastî êrişa hindek grûbên nijadperest hatin û 33 kes di otêlekê de hatine şewitandin. Civaka Elewî her sal bîranîna vê bûyerê dike. Lê di bîranînên îsal de asayîşê rê neda ku komelên Eleviyan daxuyaniyê bidin. Katliamın 27. yılında gidip bir basın açıklaması yapacaktık. Hani taş çatlasa 10 dakikadır. 10 dakikaya tahammül etmeyen devlet Sivas'ta 8 saat boyunca insanlar katledilirken oturup izlemiştir. Yani biz buradan doğru bakmak lazım. O duruşma zamanlarına döndüğümüzde işte Sivas davası günü tarihi belli, saati belli gidiyoruz. Daha salona girmeden erteliyorlar. Di destpêkê de li ser doza Madimakê 109 kes hatine binçavkirin. Dawiya proseyeke dûr û dirêj ya dadgehê hejmara girtiyan daket 34 kesan û her yek ji wan jî nêzîkî 15 salan hate cezakirin. Her çendek ku hejmara wan nayê zanîn jî lê belê hê jî çend tawanbarên vê bûyerê nehatine peydakirin. Bo wê demê yê ji hemiya biçûktir Korayê 12 salî, yê ji hemiya mezintir jî Ozan Nesîmî Çîmenê 67 salî bû. 33 kesayet, rewşenbîr, nivîskar û hunermendên Elewî di heman otelê de hatine şewitandin. Piştî 27 salan civaka Elewî daxwaz dike ku kêşeyên Elewiyan bêne çareserkirin. Bi gotina wan eger ew kêşeye bimînin, ihtimal heye ku di paşerojê de Elewî gelek caran rastî bûyerên bi vî rengî werin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.